Augusto? Para vos, hijo. Cuando decidió alejarse del kirchnerismo, podía cobrar con la eventual presidencia de la Cámara de Diputados de la Nación. Hasta ahora va todo encaminado para que finalmente esto pase, pero lo que queda claro con esta continuación es que Cristina Fernández de Kirchner y la para ir encabezando el tramo de Cristina Fernández, Alberto Fernández, Cristina Fernández, Máximo Kirchner ha quedado descartado también, ahora no va a ser cabeza de lista de la lista de diputados nacionales, era otra de las especulaciones que se tejían hasta la confirmación que acaba de hacer el Sergio Massa. Vamos a hacer un bis. Para vos, papi. Y que en algún punto pueda, si es que finalmente se transformaron las primarias, la fórmula más elegida en cantidad de votos, Mauricio Macri con Pichetto, finalmente ganaron la elección general. Bueno, no va a visitar el efecto Para vos, papi. ya quedaron definitivamente claros los frentes electorales y el próximo sábado a las 12 de la noche cierran candidaturas. Solo se puede. Quédate tranquilo. Los quiero.